Posso me sentir. Ah, acho que posso me sentir. Bu aspol pazarı karşımda çeyni vardı. Kukalağından bu? İyi. Kulga kukalağından şeyrak. Bayan o tartalga sığar ya kukalağından. Ha. Hem kukalağından tartışınlar gerekken. Ağay bir de kukalağından. Мы снимаем видео, это тоже для японцев. Japonia de choppa. Bir kuşundar vardı turistler gel. Anam bu ümdüle ne mi çok?
Şokolatalar. Gel, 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 Samo palke. Тоңды ас жаққа ташып сала ғой жер. Осыда да. Бір жағын неме теуіз шығын? Жоғыртқан неме теуіз шығын? Жоғыртқан неме теуіз шығын? Сарыларының ортасына деп келе бар жаңа. Құшқан неме теуіз. Құлар. Құлай сөйлеріне арғандай масыны құлыпты. Шула бәрін сүйбеші, шула қалқы бәрін барақта, аласты бүйдесе түшпейді. Әрені, бұш айман ғылбай. Қатпан қалды олар.